Nyob zoo ib tsoom phooj ywg niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, kuv zoo siab los ntsib nej sawv daws nyob rau hauv kuv xooj Lus Yaj Xwm Nau no. Hnub no kuv yuav los piav ib zaj neem rau peb sawv daws tau mloog. Zaj neem ntawm no muaj lub npe hais tias peb txheej peb tiam, kev hlub ntawm hav paj txiv duaj. Yog li thov caw nej sawv daws ho ua siab ntev nrog kuv mloog seb zaj neem ntawm no thaum pib mus txog ntua thaum xaus saib yuav zoo li cas. Zaj neem no hais txog txoj kev hlub raug txim txom siab ntsws uas Pais Tshiam ntsib zaum no nws yog txoj hmoov phem tshaj plaws. Pais Tshiam nws yog ib tug hma dawb cuaj tus ko tw uas niam huab tais kav lub zos Chim Xiu. 300 xyoo tas los, Pais Tshiam los yog Nees Ej, nws yog ib tug tib neeg uas tsis txawj hwj huaj. Nws tau raug ib pab tub rog muab nws caum tua, thiaj ua rau nws txiav txim siab thiaj mus rau lub qhov ntuj, thiaj ua rau nws lub nrog cev rov qab txia los ua ib tug hma dawb, poob los mus rau hav paj txiv duaj ntawm lub zos Chim Xiu. Thaum nws hnov los nws thiaj ntsib Thej Cawv Yias, nws thiaj tau noog Cawv Yias uas yog neeg txwj neeg laus nyob rau hauv lub zos no hais tias ua cas kuv ho los nyob tau rau ntawm no. Cawv Yias thiaj teb rau nws hais tias koj tsuas yog los pw npau suav phem rau ntawm no xwb, yog koj twb sawv los lawm yuav tau hnov qab txhua yam mus. Ces lub sij hawm kuj dhau los mus 300 xyoo, Nees Ej kuj muaj suab luag nyob tau kaj siab nyob rau lub zos Chim Xiu. Tsis tas li ntawd nws tseem raug qhaib nrog huab tais qaum ntuj tus tub, tab sis nkawd ob leeg tsis tau sib ntsib sib pom dua. Thiaj muaj ib hnub Nees Ej yuav tuaj mus koom huab tais hiav txwv tus tub lub hnub yug nyob rau tus dej hiav txwv Toos Hais. Nws thiaj tau nqes mus hiav txwv thiaj mam mus txog Toos Hais. Nyob rau hiav txwv Toos Hais, tej tsaj zeb thiab chaw nyob ci ntsa rau Nees Ej qhov muag heev. Nws thiaj tau thau daim ntaub dawb coj los qhwv nws lub qhov muag cia, ces nyaaj ncaj qha tuaj mus rau sab hauv. Lub sij hawm ntawd muaj ob tug poj niam tab tom sib taug xaiv, hais txog huab tais qaum ntuj tus tub Yej Huam los yog Phoj Ej. Kuv tau hnov hais tias nws twb muaj me nyuam lawm, tab sis tsis paub hais tias tus me nyuam niam ntawd yog leej twg. Nees Ej hnov li ntawd thiaj li ncaj qha mus noog. Nws thiaj noog hais tias, puas yog koj hais txog huab tais qaum ntuj tus tub uas raug qhaib nrog Pais Tshiam los? Nkawd ob leeg thiaj teb hais tias, yog mas. Thiab tseem taug xaiv mus ntxiv hais tias, tsis paub hais tias nws tseem tub hluas npaum ntawd na, es tseem yuav mus qhaib nrog tus pog laus tag npaum ntawd tau li cas? Vim hais tias Nees Ej no twb muaj hnub nyoog 140,000 xyoo, uas muaj hnub nyoog tshaj Phoj Ej 9,000 xyoo. Ib txwm Nees Ej kuj tsis ua rau tib neeg tau pom nws ntsej muag. Ob nyuag ntawd sib taug xaiv thiaj tsis paub hais tias Nees Ej yog Pais Tshiam. Nees Ej thiaj li txhob txwm thab nkawd ib pliag, thau nws tus ntxuam tawm los thiab muab ntxuam ua rau nkawd ntog tas rau hauv av. Ces Nees Ej kuj nyaaj tawm mus. Nws tau nyaaj yuam kev tuaj mus rau hauv lub vaj paj, ua rau nws mus ntsib ib tug me nyuam yaus. Tus me nyuam yaus thiaj tau nyaaj los hu nws. Lub sij hawm nws pom tus me nyuam yaus lub ntsej muag, nws thiaj nyiam, nws thiaj mus thab kiag tam siv, thiab tsis tas li ntawd nws tseem muab hu hais tias niag pob thooj me. Nees Ej thiaj tau noog kev nrog niag pob thooj me. Niag pob thooj me thiaj hais rau nws hais tias, yog kuv coj koj mus, koj puas kam muab koj tus ntxuam rau kuv kov ua si ib pliag? Nees Ej thiaj teb tias ua li. Tab sis niag pob thooj me txhob txwm thab Nees Ej, coj mus yuam kev ces nyiag tus ntxuam khiav mus lawm. Nyob nyob niag pob thooj me kuj raug lawv muab nyiag ntes mus lawm. Nees Ej pom li ntawd thiaj li ncaj qha mus pab, thiaj ua rau tus tub sab ntawd txia los ua tus niam huab tais poj dab, ua rau nkawd ob leeg thiaj li tau sib ntaus. Niag pob thooj me thiaj tau thau rab ntxuam los muab ntxuam pab, ua rau tus niam huab tais poj dab thiaj li khiav mus. Ces Nees Ej thiaj li ncaj qha los muab tus pob thooj me cem. Nees Ej thiaj hais rau hais tias, no tsis yog khoom ua si na, thiab muab txeeb rov qab mus lawm. Ces nyob ib pliag Phoj Ej thiaj li tau ncaj qha los ntxias A Lis, yog tus me nyuam tab tom ua tus lub ntsej muag ntshaus. Nees Ej thiaj xav hais tias tsam yog tus niam huab tais poj dab rov qab txia los dua, nws thiaj li ncaj qha los muab cem thiab ua rau nkawd sib ntaus. Phoj Ej thiaj tau muab rab ntaj coj mus daws nws txoj phuam vov qhov muag, ua rau txoj phuam thiaj plam poob los. Lub sij hawm Phoj Ej pom Nees Ej lub ntsej muag, ua rau nws poob lub siab heev, ces muab Nees Ej hu hais tias Xuj Xuj. A Lis thiaj li ncaj qha mus muab nws khawm, ces muab nws hu hais tias, kuv niam, cas koj zoo ib yam kuv niam uas nyob rau hauv daim duab kiag, ua rau Nees Ej xav tsis tag. Ces Phoj Ej kuj tau nkag los yuav tuav Nees Ej lub ntsej muag. Nees Ej thiaj tau seeb Phoj Ej sab tes tawm mus. Ces Nees Ej thiaj hais tawm mus hais tias, cas koj yuav muaj plhus ua luaj? thiab nws tseem tsis lees hais tias nws yog Xub Xub tsis yog leej twg niam. Nyob rau lub sij hawm nkawd tseem sib cav ntawd, tus txiv huab tais hiav txwv thiaj li nkag los qw cem qhov uas muaj neeg ua nws lub vaj paj puas tag, thiaj ua rau niag txiv huab tais hiav txwv tig mus ntsia pom niam huab tais Xyee Xyu thiab huab tais qaum ntuj tus tub, cia li ua rau nws tus neeg tseem npau npau taws cia li pauv los ua tus neeg zoo siab. Nws thiaj tau hais lo lus tso dag tso luag rau Neej Ej nkawd, ces thiaj ua rau Neej Ej thiab Phob Ej mas paub hais tias nkawd yog ob tug uas raug sib qhaib. Ces tham li ntawd tag tus huab tais hiav txwv thiaj li thov nyaaj tawm mus. Zaum no Phob Ej paub hais tias Neej Ej yog nws tus qhaib, nws kuj hloov pauv mus kiag tam sim. Nws thiaj tig los pib ua rau kom Neej Ej nyiam, ua tus zoo zoo hais lus qab zib thiab ua rau Neej Ej npau taws. Nkawd sib tham tau ib pliag, ces Phob Ej tus niam yau uas muaj lub npe hais tias Xuj Cum thiaj tau nyaaj ncaj qha los ua tib tug ntsej muag poob siab tag. Nws thiaj tau hais txog ntawm tus niam huab tais poj dab, tab sis lub sij hawm nws ntsia mus pom Neej Ej ntsej muag, ua rau nws poob siab, nws cia li nres tsis tham ib lo lus. Neej Ej ntsia mus pom nws lub qhov muag thiab hais qhuas rau nws hais tias, koj ob lub qhov muag no mas zoo nkauj tiag tiag li. Kuv twb nyob los muaj 140,000 xyoo, kuv yeej tsis tau pom dua leej twg ob lub qhov muag yuav zoo nkauj npaum li koj ob lub. Ces Neej Ej thiaj li nyaaj tawm los mus. Neej Ej tau rov qab los ntawm lub zos Tshee Xyu, nws thiaj tau los nroo Phob Ej rau Thej Txawm Yias mloog, thiab tau noog hais tias Xuj Xuj yog leej twg. Thej Txawm Yias thiaj teb hais tias tsuas yog ib tug neeg dog dig xwb, thiab yog tus me nyuam ntawd niam tiag tiag. Nws twb tau tuag mus muaj 300 xyoo lawm. Tom qab ntawd Neej Ej thiaj li tau los tsev, tab sis lub sij hawm nws txog hauv tsev, nws tau pom Phob Ej thiab tus me nyuam twb los nyob hauv lub tsev tos nws lawm. Phob Ej thiaj li ua txhua yam yuav nws siab, ua txhua yam pub rau Neej Ej, thiaj li ua rau Neej Ej quaj quav. Neej Ej thiaj hais rau nws hais tias, ua cas koj ho xav tham ib tug pog laus ib yam kuv no? Ua cas koj ho tsis rov qab mus puag saum ntuj rov mus yuav ib tug niam yau ntxiv mas? Ces Phob Ej thiaj teb hais tias, hav paj txi duaj twb muaj ntau tsob, tab sis ntawm kuv ib xwb txaus lawm. Phob Ej thiaj rov qab hais ntxiv hais tias, lub sij hawm kuv nyob ntawm nej lub zos ntawm no, yog hais tias wb ob leeg tsis muaj kev sib hlub ua ke, kuv yuav muab xav hais tias txhua yam muab tso tseg. Ua rau Neej Ej npau taws thiaj li hais mus hais tias, xav nyob los kuj nyob mus, tab sis kuv xav hais tias ntshe koj nyob los nyob tau tsis ntev li os. Ces ua rau Neej Ej npau taws thiab nyaaj tawm mus. Phob Ej los kuj caum tham Neej Ej tas zaj tas zog. Nkawd ob leeg tau siv sij hawm ua ke mus taj laj ua ke. Phob Ej los tseem tau ua zaub ua mov rau Neej Ej noj tib si. Txawm Neej Ej tsis txaus siab los kuj ua rau Neej Ej nyiam Phob Ej cov zaub mov, thiab tseem hais mus hais tias, koj paub tau li cas tias kuv nyiam noj dab tsi? Phob Ej thiaj luag tawm los yam zoo siab tshaj plaws. Nyob los hnub tom qab thiaj txog A Lim lub hnub yug, Phob Ej thiaj tau coj Neej Ej thiab tus me nyuam tuaj mus ntawm lub roob, uas lub roob no yog ciam teb ntawm tib neeg qaum ntuj thiab tib neeg hauv ntiaj teb. Vim nyob rau txhua xyoo Phob Ej kuj tau coj A Lim los ntawm lub me nyuam tsev ntawm no, uas nws tau los ntsib thawj zaug kev hlub nrog Xuj Xuj ntawm no. Neej Ej thiaj tau nyaaj ncig hauv lub tsev, nws thiaj li nyaaj mus pom ib daim duab, nws thiaj hais tawm hais tias, tos li nej leej twg pom kuv los pheej hais tias kuv yog koj tus poj niam, vim yog koj tus qub poj niam nws muaj lub ntsej muag zoo ib yam kuv ne. Phob Ej thiaj tau piav lub neej puag thaum ub rau Neej Ej mloog hais tias 300 xyoo tas los, nyob rau sab hiav txwv Tooj Haim, tau muaj ib haiv neeg tsis txaus siab sawv los ua rog. Kuv tau nrog lawv sib tua tau xya hnub xya hmo, peb thiaj li mam yeej lawv, ua rau kuv sab heev, kuv tej txuj ci los poob tag, zoo ib yam li tej neeg dog dig lawm xwb. Kuv thiaj tau poob puag saum ntuj los rau lub roob ntawm no, thiaj ua rau kuv tau ntsib Xuj Xuj. Xuj Xuj tau cawm kuv txoj sia ciaj rov qab los, vim Xuj Xuj txoj kev zoo thiaj ua rau kuv txiav txim siab yuav Xuj Xuj. Nkawd ob leeg thiaj tau ua neej ua ke sib sib hlub tsis muaj hnub sib nrug. Ces Phob Ej kuj piav los txog txij no xwb. Ces nkawd ob leeg kuj tau mus tso khu lois ua ke. Ua ntej yuav tso, Neej Ej thiaj tau thov koob hmoov hais tias, thov kom peb txheej peb tiam tsuas muaj hav paj txi duaj nyob ib txhiab ib txhis. Phob Ej tau hnov li ntawd thiaj li nco txog Xuj Xuj, vim lub sij hawm ntawd Xuj Xuj los kuj thov ib yam no thiab. Nws thiaj li ntseeg tau hais tias Neej Ej yog Xuj Xuj, ces nkawd thiaj li tso lub teeb ya mus. Nyob rau sawv ntxov Neej Ej thiaj li tau khi Phob Ej cov plaub hau, zoo ib yam li thaum ub Xuj Xuj ua rau Phob Ej. Neej Ej thiaj li poob siab hais tias ua cas Neej Ej ho txawj ua. Ces Neej Ej kuj rov qab los xyeem xyus, nws thiaj los muab nws cov ntshav coj los yug Moj Yias. Nws tau muab nws cov ntshav hauv lub plawv coj los yug rau Moj Yias lub nrog cev, ua raug pha nws hauv dej khov. Moj Yias yog nees ej tus a cas, nws tau muab nws txoj sia coj los kaw tus huab tais dab cia, thiaj ua rau nws tus ntsuj yaj mus, ho nws lub nrog cev thiaj raug pha nws cia. Nees ej tus a cas muaj lub ntsej muag zoo li ib yam phoj ej. Nees ej niaj hnub cia siab thiab nyob tos kom txog hnub a cas sawv rov qab los, phoj ej rov qab los mus saum ntuj. Nws niaj hnub ntsia ntsoov lub tas kias, nqus xuj xuj tus ntsuj plig, thiab tau noog Xuj Cum hais tias, koj sim xav seb nees ej puas zam lub txim pub rau kuv thiab. Xuj Cum thiaj teb hais tias, nees ej twb tuag mus tau 300 xyoo no lawm, nws tsis rov qab los lawm. Phaj ej thiaj hais kom nws tawm mus los sab ntawm nees ej. Nees ej kuj pib muaj siab rau phaj ej, thiab nws pib xoom xaiv txog ntawm Xuj Xuj, thiaj li tau pais noog Xuj Xuj cov teeb meem rau Thej Cawv Yias. Nyob rau lub sij hawm ntawd, tus niam huab tais poj dab thiab Xuj Cum tau los tub sab Moj Yias lub nrog cev, vim yuav coj mus ua kev cai tsa tus niam huab tais poj dab tus me nyuam. Xuj Cum tau koom tes nrog niam huab tais poj dab, vim nws nyiam phoj ej heev, thiaj li xav ua phem rau nees ej. Lub sij hawm nees ej tau paub tias nws tus a cas pawv ua rau nws thiaj npau taws heev. Nws thiab Cawv Yias nkawd ob leeg thiaj li ncaj qha mus tim niam huab tais poj dab lub tsev. Nees ej tau nrog cov tub rog dab sib tua coob li coob thiaj li mam mus txog tus niam huab tais poj dab, nkawd thiaj li tau sib ntaus sib tua. Nees ej muaj txuj ci heev, ua rau tus niam huab tais poj dab tua tsis yeej li. Tab sis nees ej raug tus niam huab tais poj dab muab qws ntaus nees ej nraub qaum, vim nees ej tau tiv thaiv a cas lub nrog cev. Niam tais poj dab tab tom yuav muab nees ej ntaus ntxiv. Sij hawm ntawd phoj ej thiaj tau tawm tuaj pab nees ej, ces nkawd ob leeg kuj rov qab los seev xyus. Ces nees ej kuj tau mus kho mob hauv lub pas dej sov nrog phoj ej. Phoj ej thiaj tau thov nees ej kom rov qab mus saum ntuj mus ua tshoob ua ke. Lub sij hawm no twb ua rau nees ej nyiag nyiam phoj ej lawm, nkawd ob leeg thiaj tau sib hnia. Tom qab ntawd phoj ej thiaj tau coj nees ej nce tuaj mus nrog saum ntuj, nkawd yuav ua tshoob ua ke, thiaj ua rau Xuj Cum haj yam chim thiab npau taws. Nyob rau hmo ntawd Xuj Cum tus ntxhais qhev tau nqa ib qho khoom mus rau nees ej, tab sis tus ntxhais qhev Nai Nai uas nws kheev tau ua ntxhais qhev rau Xuj Xuj, nws thiaj li xav hais tias nees ej yog Xuj Xuj. Nws ntshai ntshai thiaj li ua rau nws xav coj nees ej khiav ntawm thaj chaw ntawd, ua rau nees ej tsis paub ua cas, nws thiaj li tau coj nees ej khiav tawm mus, thiaj li mus ntsib Xuj Cum. Tus ntxhais qhev thiaj ntxhi rau nees ej pob ntseg hais tias, koj txhob ntseeg nws, koj txhob ntseeg nws na. Xuj Cum thiaj hais mus hais tias, tus ntxhais qhev uas txaus hlub, txij li koj tus coj tuag mus cia li ua rau koj ua ib tug neeg tsis meej pem lawm. Ces Xuj Cum kuj tau piav txog Xuj Xuj kev coj nees ej kev mus thiab. Xuj Cum thiaj hais tias, puag thaum ub Xuj Xuj tuaj ntawm no ho tsis laib ua kev cai loj li no tos, ces thiaj ua rau tib neeg qaum ntuj tsis muaj leej twg paub txog Xuj Xuj. Tej tug tseem xav hais tias nws yog ib tug ntxhais qhev tshiab, nws muaj ib plab me nyuam niaj hnub zaum nyob tos phaj ej txhua txhua hnub, tab sis phaj ej los kuj tsis kheev mus ntsib nws, thiaj ua rau nws thim xav tau hais tias nws tsis khuam nyiam phaj ej. Nees ej ua mloog tsis tau thiaj hais tawm mus hais tias, txaus lawm os. Tab sis Xuj Cum tseem piav tas zog mus hais tias, muaj ib hnub Xuj Xuj tau yug me nyuam, nws thiaj tau mus dhia rau lub qhov ntuj. Nees ej thiaj li nyaaj mus ntsia lub qhov ntuj thiab nug hais tias thaum ntawd phaj ej dua twg lawm. Xuj Cum thiaj teb hais tias phaj ej twb yuav nce ua txiv huab tais, nws yuav muab nws lub luag hauj lwm tso tseg tsis tau. Tsis tas li ntawd nws los twb tsis nyiam Xuj Xuj, tsuas ntsia yog tus neeg txaus hlub ib yam li koj. Nees ej luag tawm los thiab teb mus hais tias, koj kuj piav dab neeg tau zoo kawg thiab, tab sis tsuas yog lam tau lam piav xwb. Ces nees ej kuj nyaaj tawm mus. Cov lus ntawm no, txawm nees ej yuav mloog tau tsis muaj dab tsi, tab sis kuj ua rau nees ej pib xoom xaiv hais tias muaj dab tsi rau Xuj Xuj puag thaum 300 xyoo tas los. Nyob rau lub sij hawm nkawd tab tom ua tshoob, nees ej thiaj tau nug phaj ej hais tias, ua cas Xuj Xuj ho dhia lub qhov ntuj? Lub sij hawm nws dhia qhov ntuj koj nyob qhov twg? Ua cas koj ho tsis pab nws? Thiaj ua rau nees ej xav hais tias qhov uas phaj ej xav yuav nees ej tsuas yog yuav hlub pauj rau Xuj Xuj xwb, phaj ej tsuas ua tau nyob twj ywm. Xuj Cum pom li ntawd thiaj luag tawm los, ces ua rau nees ej nyaaj khiav tawm mus. Tom qab ntawd Cawm Yias thiaj los hais rau nees ej hais tias, koj tus a cas twb yuav rov qab los lawm, tab sis yuav tau siv ib yam khoom coj los siv rub tus ntsuj coj los rau hauv lub nrog cev. Lub ntawd kuj yog lub tag kias rub tus ntsuj plig. Nees ej thiaj li ncaj qha mus ntsib phaj ej, vim yuav mus qiv nws lub tag kias. Nees ej thiaj tau qhia qhov tseeb rau phaj ej hais tias nws yuav qiv coj mus siv rau tus a cas. Ua rau phab ej thiaj teb hais tias, yog koj yuav coj mus siv rau lwm tus, yuav ua rau nws nyob sab hauv ploj mus nrog thiab. Phab ej hais li ntawd haj yam ua rau neeg ej yeej tsis txaus siab, nws thiaj li nyeej tawm los mus. Neeg ej thiaj li tau npaj lub siab yuav mus rho tsob tshuaj yeem cua coj los ua tas kias. Phab ej tau cheem tsis pub nws mus, vim qhov chaw ntawd muaj ib tug dab phem zov, ua rau neeg ej tsis mloog. Phab ej thiaj li xav hais tias neeg ej nyiam a cas lawm. Phab ej thiaj tau noog nws mus hais tias, nyob hauv koj lub siab puas muaj kuv me me nyob rau sab hauv? Neeg ej thiaj li teb rov mus hais tias, es koj ne, hauv koj nruab siab muaj kuv los yog muaj nws? Phab ej thiaj teb qhov tseeb mus hais tias, yav tas los tsis tau muaj dua qub poj niam, tsuas muaj koj xwb. Tus ntsuj plig hauv lub tas kias ntawd los kuj yog koj xwb. Tab sis neeg ej los tsis ntseeg. Neeg ej thiaj li ncaj qha mus rho tsob tshuaj yeem cua. Tus dab thiaj li sawv tsees los yuav muab neeg ej tua. Neeg ej tau nrog tus dab sib ntaus, ntaus npaum cas los ntaus tsis yeej. Nyob rau lub sij hawm ntawd phab ej thiaj li tau tuaj pab nws. Nkawd ob leeg tau sib pab sib koom tes nrog tus dab sib ntaus. Nkawd thiaj li sib koom tes sib pab tua tus dab. Lub sij hawm ntawd neeg ej thiaj li tau nce mus rho tsob tshuaj saum tus dab lub taub hau. Tus dab tau nplawm neeg ej rab riam poob. Phab ej nws pom li ntawd nws thiaj li cuam nws rab ntaj mus rau neeg ej. Ces lub sij hawm ntawd tus dab tshuaj thiaj li muab phab ej nplawm poob rau hauv av, ua rau phab ej raug sab heev. Neeg ej ntsia mus pom neeg ej thiaj li muab neeg ej cuaj tus ko tw coj los vov tiv thaiv phab ej, ces thiaj ua rau nkawd rov qab los mus rau saum ntuj. Neeg ej thiaj li tau kho tau tu phab ej yam uas txhawj heev. Neeg ej thiaj li tau pom kab caws pliav uas raug hluav taws xob hlawv saum phab ej nraub qaum. Neeg ej thiaj hais tawm los hais tias, koj no mas ntshe ua tej yam ruam ruam ntau heev li pob. Phab ej thiaj hais rau neeg ej hais tias, tag kuv ib tiam neej no, kuv tsuas ua tej yam ruam ruam pub rau koj ib leeg nkaus xwb. Neeg ej thiaj teb hais tias, kuv yuav tsis kam rau koj ua tej yam ruam ruam ntxiv lawm. Ces thiaj li muab phab ej hnia, ces thiaj ua rau nkawd ob leeg tau muaj txoj kev hlub zoo zoo ua ke. Ces tom qab ntawd phab ej thiaj li tau muab phab ej lub tas kias nqus ntsuj plig rau neeg ej, thiab tseem hais rau neeg ej hais tias, koj lub neej yav tag los nyob rau sab hauv, txhua yam uas koj hnov qab koj yuav tau tiv nrog nws. Kuv los kuj ib yam, lub neej tiam tag los twb tau tag mus lawm, wb mam los pib dua tshiab, sib yoog dua tshiab. Ces phab ej thiaj li muab neeg ej khawm, tab sis nyob hauv phab ej lub siab ntawd txhawj thiab ntshai heev, vim yam phab ej tau ua cia nws loj hnyav heev. Ces phab ej kuj nyeej tawm mus, lub tas kias nqus ntsuj plig thiaj li tau tawg tawm los. Nws tau coj neeg ej lub neej yav ntuj qub qab uas neeg ej tau hnov qab mus, sib tw nkag los zom zaws thiaj ua rau neeg ej paub hais tias neeg ej yog xuj xuj tiag tiag. Yog thaum uas neeg ej rov qab mus ua tib neeg, yuav tau mus ntsib kev txom nyem, kev lwj siab, kev nyuaj siab, yuav tsum tau dhau tej no thiaj li yuav ua rau nce ua neeg qaum ntuj tau. Lub sij hawm xuj xuj tau nce mus rau saum ntuj, nws tau raug xuj cum tau ua phem rau nws txhij toob pua yam. Xuj cum tseem tau iab liam rau neeg ej hais tias neeg ej tau thawb nws poob mus rau qhov ntuj, thiaj ua rau nws ob lub qhov muag dig. Neeg ej thiaj li raug rau txim kom muab neeg ej ob lub qhov muag coj mus rau xuj cum. Ces phab ej kuj thov ua tus kaus neeg ej ob lub qhov muag, ua rau neeg ej mob siab thiab tu siab heev thiaj li txiav txim siab dhia lub qhov ntuj, vim muaj xuj cum pheej los hais ub hais no rau nws kom neeg ej cia li dhia mus rau lub qhov ntuj. Tab sis phab ej ho khiav khiav tuaj txheem, xuj cum ho rov lus ua tus dag hais tias twb txheem neeg ej kawg lawm. Phab ej tau hais lus ntxias rau neeg ej, neeg ej tsuas tau tso lus ces dhia los mus rau lub qhov ntuj. Lub sij hawm neeg ej nco tau txhua yam thiaj ua rau nws quaj tu siab heev, thiaj li tau ncaj qha mus ntawm lub qhov ntuj. Xuj cum uas nyob qhov chaw ntawd tos thiaj paub tau hais tias neeg ej twb paub qhov tseeb lawm, ces nws yuav rov qab muab neeg ej tua dua ib zaug. Nws tau thawb neeg ej poob los mus rau lub qhov ntuj, tab sis kuj ua rau phab ej nqes los mus pab, muab neeg ej nce rov qab los tau, thiaj ua rau xuj cum poob siab. Neeg ej thiaj li tau hais kom xuj cum rov qab muab nws ob lub qhov muag rov qab los, tab sis xuj cum los tsis kam. Nws tau siv rab ntaj coj mus hlais nws ob lub qhov muag, thiaj ua rau neeg ej los mob mus nrog. Kuj ua rau phab ej los txhawj neeg ej thiab, tab sis ho ua rau neeg ej chim thiab ntxub phab ej heev, qhov uas phab ej tau kaus nws ob lub qhov muag mus thiab tseem tsis muaj lub siab hlub es yuav los pab los tiv thaiv. Neeg ej thiaj li tau rov qab los ntawm nws lub zos, los mus zaum ntawm qab ntoo hav paj txi duaj thiab haus cawv ntau heev kom hnov qab kev nyuaj siab. Neeg ej tseem tau rhov cov tshuaj noj kom hnov qab ntawm cawv yias, yuav muab haus kom hnov qab tej yam uas hnov qab tau. Cawv yias thiaj hais rau nws hais tias, puag thaum ub 300 xyoo tas los koj twb tau haus cov tshuaj no, thiab tseem hais rau neeg ej hais tias zaum no koj yuav tsum tau uv tau tiv thaiv mus. Ho sab ntawm phab ej, Phaj Ej twb los nyob tos ntawm Xeev Xyus lawm, tab sis Neej Ej los tsis kam mus ntsib nws. Phaj Ej los siab tsis kheev li, yuav sawv nyob tos txawm yuav hloov tsawg lub caij los yuav nyob tos txhua txhua hnub. Ho sab ntawm Xuj Cum thaum tau paub qhov tseeb tag txhua yam, nws raug rau txim kom mus zov lub tswb toog huam, yuav tau muab nws txo thiab rub nws cov hwj huaj rov qab, tab sis ua rau nws tsis kam ua tus swb. Ua ntej nws yuav mus nws rov khawm A Lis ib zaug ntxiv. Lub sij hawm nws tseem khawm A Lis, nws kuj tau muab pob zeb khawm koob nyiag nqus A Lis cov roj ntsha. Nws thiaj li tau ncaj qha mus ntawm lub tswb toog huam, nws thiaj tau tso tus huab tais dab tawm los vim siv A Lis cov ntshav thiab ua rau huab tais dab xeev rov qab los. Tom qab ntawd tib neeg qaum ntuj thiab cov dab teb thiaj li tau sawv sib ua rog, thiab ua rau Phaj Ej mus nrog tua rog. Ces A Lis thiab Naij Naij thiaj tau los ntsib Neej Ej ntawm hav paj txi duaj. Naij Naij thiaj tau piav rau Neej Ej hais tias, yam uas Phaj Ej tau ua pub rau koj ntawd muaj ntau heev, kuv tsis tau hais qhia rau koj. Zaum uas Phaj Ej tau coj koj nce los rau saum ntuj, ua rau Phaj Ej ua txhaum txoj cai, qhov uas mus hlub nrog tib neeg, Phaj Ej tseem mus lees lub txim raug hluav taws xob tua pauv koj thiab. Phaj Ej tau ua txhua yam tiv thaiv koj kawg nkaus nws txoj sia. Phaj Ej tseem raug lawv yuam kom mus kaus koj ob lub qhov muag thiab. Thiab lub sij hawm uas koj dhia lub qhov ntuj, Phaj Ej kuj tau dhia nqes los mus pab koj, tab sis vim yog Phaj Ej nyuam qhuav raug hluav taws xob tua thiaj tsis muaj hwj huaj txaus yuav los pab koj tau. Neej Ej thiaj li mam nkag siab thiab quaj tawm los. Neej Ej thiaj li tau ncaj qha mus tim tshav rog. Lawv tau sib tua rog hnyav heev, Phaj Ej thiaj tau sib ntaus sib tua nrog huab tais dab, thiab ua rau huab tais dab swb. Tab sis tus huab tais dab ntawd nws tau siv nws lub cev coj mus phaj nws nrog lub tswb toog huam, lub tswb uas xam maj tua txhua tsav txhua yam uas muaj txoj sia tau. Phaj Ej thiaj li txiav txim siab muab Phaj Ej txoj sia los phaj nws lub tswb toog huam. Nws pom tau li ntawd thiab ua rau Neej Ej mob lub siab heev. Nws tau quaj thov kom Phaj Ej rov qab los, tab sis Phaj Ej los tsuas ploj mus lawm zuj zus. Lub sij hawm dhau mus, Phaj Ej thiaj tau rub tus ntsuj plig kom xeeb los ua tib neeg rov los mus cuag Neej Ej dua. Ces zaj neem peb txheej peb tiam kev hlub ntawm hav paj txi duaj kuj los xaus li no lawm xwb. Kuv thov ua tsaug ntau ntau rau kuv ib tsoom phooj ywg uas nej sawv daws ho los caum kuv txog thaum xaus no thiab. Yog kuv ho piav tau tsis zoo li cas los thov nej sawv daws ho zam lub txim pub rau kuv thiab, es mam li sib ntsib dua rau lwm zaus, ua tsaug ntau.